kindlasti sellepärast lihtsalt, et ta saaks võistkonnaga koos olla, et teda ikkagi mänguplatsil on vaadanud jalgpalliliidu kodulehed siis koosseise. Saron Läänmäe ja tippu ründes 11 Maarja Saulep. Nüüd Mürkaini standardolukord. Korosko kaudu. Korosko pikk tsenderdus ette ja Saulep saab palli ja lööb ja... keeruline. Nüüd Katrin Loo läheb väga nauditavalt siit kahest mängest läbi, läheb ise löögile, aga Meresmaa saab eestpostis selle tõrjutud. Aga Lillemäe nüüd suudab tsenderdada ja Loo ei saa pallile korralikult pihta. Tegelikult oli hea variant. Saulep platti! Loomulikult hea meel. Loo tulistab kasti taant posti! Tsenderdus ja tuleb sealt pea. Loo lepiku vastu läheb Loo ja tõrjub ja... Lillemäe, et ei saanud ta päris mugavalt suunata. Nüüd Keti Humpu lööb ja kas Keti Humpu lööb siit värava ja Keti Humpu selline löök leiab siis tee väravasse. Ja kui 70 minutit on täis tiksunud, siis Flora naiskond läheb lõpuks 1-0 juhtima. Ja siin siis ja väravavaht läheb sealt paremalt ääret läbi, saab ka tsenderdada. Ja hea tsenderdus ja... Seal oli siis... oli siis Usta palli juures ja tükk aega see pall seal tähti, kas ta on ja lahti uskumat. Paliko vannab palli trahvikasti, Strigin tuleb vahele. Ja päris ohtlik on seal endiselt ja pöörat. Korosko on löögi koht. Lööb ka ja seal hästi pea pani vahele, aga 2-0 ja Ivanova vahetusest sekkunud. Laine lööb 2-0. Ja 2-0 Flora naiskonnale. Jah, see mäng peaks olema nüüd Flora jaoks. Et jah, nii Keter Saar kui ka siis Ivanova on teinud selle ära, milleks nad väljakule toodi. Ja nüüd 3-0. Keter Saar. Saab ka ise nüüd ühe kirja, nii et kõik kohetusmängijad on ühed peaosalistest olnud kõikides väravates ja... Aga vaatame, siin on veel võimalik vähemalt üks värav tagasi lüüa. Sherbatšen ja lööb ja Strigin. Nüüd sellist vabanemist märgata ja pall ei ole enam mängida enam niimoodi pinges. Lillemäe ja teist korda saab lüüa latti, uuesti Lillemäe ja nüüd on sees 4-0. Kõks siis seal vastu väravavahti, vastu latti ja lõpuks siis peaga selle sisse lükkas, nii et saab ka Lillemäe värava kirja. Jah, see oli päris, ka päris huvitav. Keter Saar läheb sealt ja Õunpuu proovib oma teist väravat. Aga üks minut hakkab kohe teist saama. Ja see üks minut jäigi ainsaks, nii et... oodatud, aga väga raske võit, kuigi numbritega 4-0.